Kardom kadokave rat aphanta. Jo pini ke neli laso aphansi ketun ponji pulo hedi. Lapen nangliphan nangchi share pon-ikpo. To tangte recipe abang le start pon-iklo nang de. Labai kopi aphan lo pulo tangte hedi pini ke vo-ok pen lahen rus chotun ponji pu jalo. Neli channel along first time lo, neli ketun ponji lapen neli kecho-i ta first time lo hedi. Lapen non abang ke jaluk pi-oji pu jalo, gunmoris hedi, athe ingthak sainang pu jalo hedi. Ingthakji ne ingthak thene labang ke neli chininedetlo, mo tun-et jat-et chomat-et si chinipo hedi. Lapen non abang ke dak kepidunji aseng anta neli nangliphan nangpaklang pon-iklo, harsun ke-er, harsun kelok, bokbok, ok, mane vo-ok hedi, lalo anke henru lo, arlok ahenru abang hedi, inglit rui titi hedi, so ahenru, lapen anir ta ti-etlo, ajeng hedi, lason te hek-etlo. Lapen cooker alongsi up ponji pu jalo kecheng hedi. Alang abang aji so-et neli kepi la inut la inglum chit tanta ave jo, adha vet athe lake ropik mati di. Batai thom abang whistle pamari pon ke menda piklo lake. Lapen la ke cooker along ke-up esek neli ladak ok aji so abang neli tun ponpo pulo. Kedo ke kali he, birik so dak jaluk si selam ponji mati di. Amatsi lasi selam ponpo pulo. Ladak harsun ke-er pasekdunlo, paspuron, birik, birik abang paso dagi laso ake-er birik hedi so thekpik, amatsi neli la pum thom bidunlo, anke la ok bidunlo, ok abang ke neli local avo kali, broiler ok si tun pon, anke dak paspuron, harsun hanso ketoktang, ingti tharmi, jo lahai le jo. Lapen hedi kupchekpo malomso ko, po amenang pamenang pu jalo hedi. Anke la-iknon, ok abang asapso ajangthu nangchon helo. Lapen ihin atum abang ke birik keso se abang si tun ponlo hedi. La birik keso ke osomar atum abang chodun un-edetji mati di. Amatsi la birik keso se ta extra tunlo, la birik keso abang ke henru abang si tun ponpo pulo. Lapen bokbok ta pidun-etlo. Bokbok pakjir isek hedi, la henru abang ta men ma menme ma pu kelanglo. Jo la-iknon, neli batai thom vet whistle pamari hedi. Anke non abang ke bokbok ta ingjirlo ladak ta. Anke la henru abang jok unphitpo pulo. Alang abang chi-etpo he, alte hala kangthak alang ta nangdun-etpo mati di. Amatsi la alang abang ke en-elo, la henru angse si enlo, lapen kaprek alang hedi, lasi pidunpo pulo. Lake gunmoris pen elaichi ketok hedi, lasi pidunlo. Lapen nanglitum lason cho ma choche ma henru pen vo-ok aphan hedi, chomesen neli ta chomat-iklo, anke chomesen ajal hedi lasi nangliphan nangchi share pon-iklo. Ke neli non gunmoris alang abang ta piponlo hedi. Alang abang do-e athe ok ta 50% menlo, lapen henru ta kementanglo mati di, anke mosola pidunlo, chicken mosola pen jira aduk lapen birik aduk chot neli ladak kepidun hedi. Anke non abang ke alang papathem nang, jo la-iknon. Neli chono dakji sitin hedi, bonsita chomepik. Mane ok ke hodai ketun ateng le ketun, bonsita la henru jokdun mati, a-flavor abang belek thudaklo. So nanglitum ta try-ik tha. Dei, kardom.